103 чу кхаьчна журналист Политковская Анна йийна. Дов цхьана талламчера кхечу талламче а луш, юх-юха дӀа а дахдеш, диллина латто аьлла Интерфаксе ПолитковскаягӀеран доьзалан адвокато Ставицкая Аннас. ТӀаьххьара талламчашца журналистан гергарчийн къамел хилла ах шо хьалха. ХӀетахь цара дийхира политикан эмигрантера Закаев Ахьмадера тоьшаллаш дахар. Амма ца эшна талламан комитетана Закаевгара тоьшаллаш. Тахана а хууш дац, хьан арабаьхна хилла нах Политковская е. Оьрсийчоьнан регионан коьртачу шахьаршкахь мел алапа оьцу бахархоша? Оцу хаттарна жоп луш рейтинг хӀоттийна РИА Новости агенталло. 100 гӀалин могӀарехь уггаре бухарчарна юкъахь ю Соьлжа-ГӀала, 92-гӀа. Цигахь болх бечарна хӀора баттахь кхочу юкъара бараме диллича 30 эзар сом. Ткъа Москвахь юккъера алапа ду 100 эзар герга. Сахалинехь 90 эзар. Оьрсийчуьрчу бархӀ федералан гонех оьцучу алапашца тӀаьххьарниг бу Къилбаседа Кавказан го. Дагестанан премьер-министр Здунов Артём вахана гоьваьлла спортхо Нурмагомедов Хьабиб схьаваьллачу ЦӀумадан кӀоштарчу Сильди-Юрт шеца спортхочун да, тренер Нурмагомедов Ӏабдулманап волуш. Дагестанехь ян леринчу кхаа спортмогашаллин хьешан цӀенойн комплексех цхьаъ хир ю Силдехь хаам бо Дербент портало. Юьртахь спорткомплекс яр шена тӀеэцна Ӏедало. Ткъа хьешан цӀа дийр ду совдегарша вовшашлахь гулдечу ахчанах. Иштта бара Маршо радион боцу хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза аьтто бу шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.